Rohingya dec mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloudai Media News Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buli ere. Hóbor hábor tulódde báiyain de koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor benda cúkuriya, hásatan mastor báiyain. Oinno oinno zubanor hóbor ore nizor Rohingya koumi miçá zuban loi nizor koumore buzái dódde yíanor maze Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair de murubbi báiyain. Kissú hóbor fúniyóre, kissú hotá hoibálla buliyóre, loi zeinna Allar waste nizor koumore zeddúr buijjí buzái dibálla Allar modolle házir de mor báiyain, gat ocúk óileyo hálotor uore de asé kissú hotá hoibálla saidde ki zanoni? Borma zalem hókumot óite, Mok óite, Bugdis ókkole bekkúne mili zuli Arkanor zominor maze Rohingya ókkolore zulum gorédde ín aijja 1 bosór 2 bosór no. 60-70 bosór fara giyé goi. Tar baade ahéritte aiyóre Rohingyare genocide goijjé de, 2016-17, 18, thaim íba loi. Dekór Rohingyar genocide or case de asé, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze soler. Ei ICC court ottu de asé, Min Aung Hlaing ore de asé, power intok goríbolla dorhás goijjé. Yían loiyó de asé nizor koume eçe bout dhoilla bodhoilla weapon goródde fúna zar. Min Aung Hlaing ore dóribo, ítare zulumor sáza dibo, ei sei de asé bout dhoilla bodhoilla buzér uwa. Lekin aññí to zeddúr buzór maze aiccí, añár buzór maze yían onorare hoi felaiyí. ICC torfóttu Min Aung Hlaing ore de asé power intok gorí dóribolla buli hoi ziyán de asé dorhás goijjé. Aijjó honó dorhás yían kobul no goré, bana dorhás goijjé de. Accá, dorhás kobul goijjé dóro, power intok goijjé dóro, power intok goríyore dóribo de hone? ICC r member dec zein asé, éçe Min Aung Hlaing gilé dóri dibo de. ICC r member sára oinno dece honódino dóri di no fare, no dibo. ICC r member dec zein asé, éçe zodi Min Aung Hlaing zadde óile, ítara dóri dibo de, ítarar mone hoilé. Te ehón sual uçédde, ICC decór bútore Min Aung Hlaing or hélaf hozon asé? Dekó na onora. Aññí dekí de fura Asia Min Aung Hlaing or ikká. Asia maze edún dec asé de né, Asiattu honó ekkán dec sai Min Aung Hlaing or hélaf hoó? ASEAN committee dekó de né, ASEAN committee ba Asiar committee. ASEAN committee ttu hon dec Min Aung Hlaing or hélaf asé dekó né? Tóile eçe dóri dibo de honnúa? Ar Min Aung Hlaing e de asé Iuropot, Amerikat kittú zaibo? Edde ottu de asé tejarator uore sanction ókkol lagaiye Amerikaye. 1000 moton lagok goi na. 1000 moton power intok gorok goi, 1000 moton tare sodor uore de asé sanction ókkol lagok goi na. Ítattu Amerika sára, Iurop sára, íta dec salai faredde no ni. Zar tise Sina de Rasia asé, hotá buzón né? Sina de Rasia zar fise asé, oba ítattu dhoraibar ki asé? Dekó né? Iyan foila cúrur part. Aññí ar buzá muzin, ine 1000 moto gorí faribó, Min Aung Hlaing ore honó nuksan aní no faribó. Power in 1000 moto tok gorok goi. Power in e zatu dóri dibar hók asé, ítara dóri no dibo de. Añár buzá iyan, buzó né? Yar bade arekkán hissá muhim, muhim hotá ya, aññí ziyán icára diyí eriya. Eggúa Hindu Bangladecór nationality ola óit fare, ehón Bangladecór hál soya. Hotá yián hoibolla saidde. Eçe muúntu uán aigiyé gorer, yián agor hoi félai dibo. Hoiya hotá yián. Te ehón báfa sinta gora foribó de, añára Rohingya ókkol to bazi ókkol, ki añára Rohingya nizor hókolla, nizore goijjé de zulumor bodola báfiyum? Náki añárare dec zennane sahara diyé, miskin buli buzí, nizor koum buli buzí, nizor bái buli buzí, ze dece ene añárare sahara diyé, muúmikkeó diya accíl, aijja foijjonto añárare sahara diyat asé. Awwalan Allar cúkuriya, baade Bangladecór hókumot óite pablikor bekkúnor cúkuriya adai gorí añára Rohingya ókkol. Nomok haram no goijjó báiyain. Zendilla óibo gom hárap hár decór maze asé. Lekin añárare musibotor woktór maze Rohingya ókkolore sahara diyé de yián añáralla buli bout beci. Bana eddin diyé de no. Endilla bare bare diyóre aiccé de, onora bekkúne zano, etolla hoóidde. Bangladec añáralla buli, Rohingyalla buli beci ekkán añárar dase reham korom goijjé de endilla dec. Górot asé aijjó foijjonto. Añára muúmikká zodi Rohingya koume zodi muúmikká honókkan kissú gorá forer, honókkan ówa forer, lowa forer hoiléo, añárattú Bangladecór sára sára añára kissú gorí no faijjum. Buzón niya? Héndilla ekkán Bangladecóre Induni ibár hotá fúno. Fúnile de asé théngor loi sirit gorí matá dóri, wallahil azim. Nizor ín forai zagói. Nizor Rohingyare British ókkole zulum goijjé de ín forai zagói. Induni ibár hotá fúno. Bangladece ítarare ki hontí homi raikké de. Bangladecór maze zeddún British ókkol asé, Bangladec hókumot musolman hísabe, hé, zulum onnai haré goijjé? Bangladecór hókumote gorí faijjé né? Honikare goijjé de deikkó né? Bana sirif musolman buli no. Dormo forok no gorí, zat forok no gorí, koum forok no gorí ore héngorí salai aiccé de yián 1971 Ingrazi óite aijja foijjonto. Hé, Bangladece hon koumore zulum goijjé de asé de, sai hoó zai. Deikkó no onora? Hoi faribó né? Bangladecór cekayot hone gorí faribó né? Bangladecór edún koum asé de, sai hoó zai. Héçe amoto Bangali báiye, e beçi báiye, in India thelai fal de. Ebbe clear? Mok e party óite loi, e Hindu ókkol, Buddhist ókkol ziín asé yá, nazayez falda fal dedde, iín bekkún India thela loiyóre fal dedde. Yián ebbe clear. Héçe honókkan gunjaic nái. Iín thela bekkún India diyé de. Ar muúmikká India diyat táibo. Ibár muúntu ki neele sówa. Bangladecóre bóle íbaye tukura gorí félaibo. Tor Hindur, ki hoitam, hotá ron ói zaibo, Hindur lamba gorí no hoinne. Tor Hindur bogon aile to far no asé na. Bangladecóre alai alai gorí, tukura gorí. Bidiyaindor demak. Zettór elamdar óibe goi bidiyaindor demak eddura. Nomok haram koum tura. Nomok haram koum tura. Bangladecór zedún Buddhist ókkol asó, aññí dekí de, gomot ait fare, aññí gom no hoidde no. Tuáñrare Bangladece honókkan zinis forok goijjé de nái. Forok goríbar pablikor mouka uddá no de. Buijjó né? Tar baade yó tura aiyóre zodi aijja Bangladecór endilla dómki dór hoilé, Bangladecór zominor uore táki, Bangladecór zominor hái, ei koum iínoré keéngori fore? Wallahil azim, añáttu nizor Rohingyar koumoré zulum uán forai zargói iín fúnile. Kiyólla añárálla Bangladec yián beci ekkán dhoóñr niyamot, Allar niyamot yián hoói aññí. Buzón né? Añára Bangladecór hélaf hoói no faijjum, goríyo no faijjum. Kiyólla táibo, gom hóraf táibo, hóraf iínoré hoói faijjum. Lekin hás gorí Bangladec hoó de yián Rohingyalla buli bazi ókkol zendilla hóraf ók goi, Rohingyalla hóraf no. Rohingyalla niyamot, niyamot, Allar niyamot yián buzó. Hé Bangladecór zodi honó kessú goijjum en hoilé boddac gorí no fari añára. Fura Rohingyattu boddac gorí no fara foribó. Yiánor fisé abas tula foribó. Zeddúr faro yiánor fisé kucíc gorí za foribó. Bangladecóre juçai rakíbolla. Honó koumoré añára mouka di no faijjum. Zendilla añárattú attú Arkanor zominor ador muhabbot, héndilla Bangladecólla yó añárattú ador muhabbot táka foribó, raká foribó. Hotá yián hoibólla saidde bazi ókkol. Honó koumoré Bangladecór, hé, héndilla Bangladecór biruddó, Bangladecór hélaf abas tulé de héndilla ze honó koum musolman ók goi, mouka no diba, ó Rohingya ókkol mouka no diba. Kiyólla Bangladec hoó de yián Rohingyalla buli Allar niyamot. Allar niyamotor nacukur no goríba. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.